Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Syalilika mwendonĩ wa saa 3:30, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, na mbee nĩ maũvoo kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyumbe Caleb Mule kũkũlya silikalĩ yĩkĩe walany'o wa ũthyũũka masukulunĩ kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku wa amanyĩw'a. Atongoi kĩvathũkany'o kũtũlwa mũtĩ kwa kũema kwĩanĩsya mawatho ala maathie ene nthĩ. Ũlũsani na ũtũmĩi mũthũku wa mbesa sya mwene nthĩ kwonzya ũthũkũmi silikalĩnĩ sya kaunti. Na mũndũũme ũmwe kuma Makĩndũ kwĩtya ũtethyo wa milioni 3 kũiitya mbio syake ila syĩthĩĩtwe iteũthũkũma. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti, na tũyambĩlĩlya, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masakũ Town Caleb Mule nĩwakũlya silikalĩ yambĩĩsye walany'o wa ũthyũũka masukulunĩ ma sekondalĩ vaa Kenya kũkunĩkĩla ũsũvĩĩku wamo. Kĩĩ kĩyũka ĩtina wa masukulu kwambĩĩa kũvĩvw'a. Aineena kyathĩnĩ kĩ mwanya sukulunĩ wa sekondalĩ wa St Ignatius Kyandili, Kalama, Mule nĩwathingĩlĩĩlaa vata wa mĩtũkĩ wa kũsiĩĩa amanyĩw'a maikaũmĩe kavindanĩ kala mbanga syaumĩla masukulunĩ. Nĩwakũlya walany'o ũũ wũkany'e na mũvango mwaĩlu wa kũsianĩa na mbanga sya mwaki ila siendee kumĩla masukulunĩ. Aneneie ndeto ii kyathĩnĩ kya kwaĩlya ilasi na vandũ va amanyĩw'a kũĩĩa na nyũmba sya kũkoma, ayasya syakawae na mĩomo mĩnenange na ĩmingangĩ na ndĩlĩsya nĩ kana mbanga ta ii syaumĩla amanyĩw'a movow'e kwa mĩtũkĩ. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Kyandili Primary Ablution Block. Kumana na syĩko mbingĩ ila syene na kwongeleka, masukulu kũvĩvw'a na kũete wanangĩko mwingĩ o vamwe na mbanga, mũyumbe ũyũ wendekethya vethĩwe na nzama mbaĩlu ya kũkunĩkĩla maũndũ ma masukulu na kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩ asũvĩĩku na me mũuonĩ yĩla maendee na masomo moo. Security ya wanafunzi wetu imedidimia kidogo, kwa sababu tunasikia Nyeri huko watoto wanachomeka kwa dormitory. Moto inawaka kwa dormitory, inachoma watoto. Tumepoteza 17 students za wa Nyeri. Juu, few years ago, tulipoteza watu wa Kyanguli. Tulipoteza wengine kupitia tu moto na dormitory. Wengine wa kutoka Kakamega. Kwa hivyo, mimi nasema kama mbunge wa Machakos, na propose tukuwe na task force ambayo itaenda kwa mashule zote iangalie security ya wanafunzi wetu, especially in the dormitories. Wĩa wa nzama ũyũ mũnene wetata ũlĩte kwĩthĩwa ũkunĩkĩla nyũmba ila amanyĩw'a meũkoma kana nĩ mbaĩlu, kũĩkĩĩthya vainethĩwa na mũsukumano ĩla kumĩla maũndũ ma mĩtũkĩ kana mbanga. Weta kana mbanga mbingĩ syothewa nĩ kwĩthĩwa vate na mwanya mwĩanĩu wa kumalũka ĩla kwĩna maũndũ ma mĩtũkĩ matonya kũũmĩsya amanyĩw'a. Dormitory zetu ziwekwe dirisha ambayo mwanafunzi anaweza ruka in case of fire, atoroke. Iwekwe milango mingi, kwa sababu wanafunzi wengi wanapoteza maisha wakikimbilia usalama na kunakuwa na stampede kwa milango. Na naomba serikali iende round ama i-propose a task force ya kwenda round all schools in Kenya ikiangalia wanafunzi wanalala wapi kwa dormitory na usalama wao ni gani, na in case of fire ama any other accident, escape routes ni gani, ili tusipoteze watoto kwa njia moja. Tulipoteza watoto wa Kyanguli kwa hiyo hiyo njia ya moto inaingia, inawashwa dormitory, na watoto wote badala wakimbie usalama, wanachomeka hapo ndani. Madirisha yote ikuwe inaweza torokea watoto, milango ikuwe inaweza torokea watoto easily, na madirisha ikuwe imeteremshwa chini such that mtoto anaweza kanyaga na akimbie. O ta ũu aimathuthya amanyĩw'a kũeka ĩthĩwa na mĩtuo ya ũvĩvya masukulu, kĩndũ kĩla kĩetete ũkũno mũnene kwĩ asyai na ngalama nene ya kũthooa syĩndũ sya kũendeea na masomo. Ayendekethya vethĩwe na nzĩa mbaĩlu sya amanyĩw'a kũmina mathĩna ala mekũmekũmbĩla na kũtavasya alimũ kana aũngamĩi ma masukulu, ũndũ ũla wakwatwa mbau nĩ MCA wa Kalama, Boniface Maeke. Pia hao watoto wetu wakiwa mashule, hakuna haja ya kuanzisha moto shule. Unachoma mwanafunzi mwenzako, unachoma mali ya wazazi. Hapo hakuna haja yoyote ya kuanza kuchoma shule. Kama kuna grievances zozote ambazo mko nazo, mkueni na confidant ya mwalimu mmoja ama wawili ambao mnaweza mwambia, "Hapa kuna shida, mwalimu, tutatatua namna gani?" Na hata wewe kuwa unaweza jichomoa uende useme vile wanafunzi wale wengine wamepanga, kwa sababu sasa nani amefaidika kupoteza mwenzake akiwa darasani, akiwa shule? Hiyo ni kitu mbaya sana kwa watoto. Kwa hivyo watoto nawahimiza, mwache hiyo maneno ya strikes, ya kuanza kuchoma mali yenu na mali ya wazazi na kuchoma wanafunzi wenzenu. Hiyo ni kitu mbaya sana. Tumeikashifu kabisa na si kitu ambayo inapendeza wazazi, watu na hata haipendezi Mungu. Nimekuwa nasikia vijana wakisema chorea, chorea, si ndio? Lakini wacha niwaambie hivi, hizi matabia za kuchoma dorm si tabia poa, si ndio? Hizi matabia za kukuwa unruly si tabia poa. Hii tabia ya kujifanya, si umesikia venye vitu zinaharibika zikiwa mingi sana? Watoto wanachoma shule. It is very bad. Na wazazi tuongee na watoto wetu, because chenye kinatendeka all over. Tumekuwa na Kyanguli ingine juzi kule Nyeri, watoto wamekufa kwa sababu ya omuna wewe withi, anasikia anajua na anaona maisha si mzuri. Kwa hivyo kama umetupa maisha, kama umeamua wewe hutaki masomo, si uende kwa principal umwambie, "Mimi sitaki masomo," na uende. Otherwise, we encourage you. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Atongoi nĩmatũlwa mũtĩ kwa kũlea kwĩanĩsya mawatho moo ala maathie ene nthĩ ĩvindanĩ ya ũteti mbee wa kũlika ũtongoinĩ, vala ene nthĩ maendee na kũnyamaa mũno kumana na mathĩna ala amwe ma atongoi mamathie kũkitana namo mbee wa ũlika ũtongoinĩ, vala mendekaa kwĩanĩsya mawatho asu nĩ kana kumya mwene nthĩ ũkombonĩ wa mathĩna. Ũũ waneenwa nĩ ũla wokitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ Jeff Kavinga Kalũyũ nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũmumasya ĩthe wake Joseph Kalũyũ kĩla kyatwaĩĩw'a sukulunĩ wa mũsingi wa Kakuuni, ũla wĩ Kyangwithya ya ũthũĩlonĩ wa sua Kĩtui kya Katĩ, vala wathanaa kwĩthĩwa masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Onesmus Kyalo na maũvoo. Reverend Church Umoja. Atongoi anyuve nĩmatũlwa mũtĩ kwa kũlekeleelya ene nthĩ na mathĩna kuma ĩvinda ya ũteti. Ũũ waneenwa nĩ ũla wokitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ mũvĩtu wa 2017, Jeff Kavinga Kalũyũ, kavindanĩ ka kyathĩ kya kũmumasya ĩthe wake Joseph Kalũyũ, kĩla kyatwaĩwe nthĩnĩ wa sukulu wa mũsingi wa Kakuuni, ũla wĩ Kyangwithya ũthũĩlonĩ wa sua Kĩtui kya Katĩ vaa kaũntĩnĩ ya Kĩtui, vala waweta kana ene nthĩ maendee na kũnyamaa nĩ mathĩna ala mathiwe nĩ ndongoi ĩvinda ya ũteti kũmamina, ĩndĩ mayaaĩsa kwovoswa kuma mathĩnanĩ asu, na ndongoi nĩsyaĩle kwĩanĩsya kĩla syathie ene nthĩ. Twenda practical politics. Tũikwenda mũndũ ũkũka ũtwanĩa ngewa na mbano na nde kĩndũ kũtwĩka. Tiw'o? Nũndũ ethĩa ũsiasa nĩ ũtongoi, na ũtongoi waku nĩ kũtũtongoesya vaa. Ti kũtwĩa wĩ mũndũ mũseo, nĩwĩkaa syĩndũ nzeo, lakini ndwĩ kĩndũ kĩmwe o na kĩmwe ũtwĩka. Ethĩwa ndwĩ kĩndũ ũkũtwĩka Kakuuni, ũndũ ngwĩka, nĩendee kwĩka, kana kũu Malũngũ, please, ndwĩ mũtongoi waitũ, nũndũ siasa twasyaa nĩ local. Siasa nĩ local, nĩ vala wĩ, ũtũtethetye ata na wenda kũtwĩka ata? Ethwa ndwĩ kĩndũ ũtwenda ũtwĩka, ndwĩ mũtongoi waitũ, ũi ũkatongosye kũla wĩkaa syĩndũ. Wĩ o vo, Kalũyũ nĩwakũlya amũika kũlika maũndũnĩ ma ũtongoi, na asyai kũmathangaasya mateũmatũla ngoo kũlika maũndũnĩ ma ũtongoi, aiweta kana ve na yanya ĩnene ya kũsũsw'a nthĩnĩ wa ũtongoi wa nthĩ ĩĩ ya Kenya, na atongoi ti andũ ana, na kĩla ũmwe nĩwaĩle kwonany'a wendi wa kũtongosya. Andũ ala motumangĩa syana, nĩngũmanenge woni. Mayasya ĩ mũndũ ũla ũtonya kũtongosya Ũkamba, atĩ nĩ Kalũyũ, ndisĩ Kalonzo, ndisĩ naũ. Atĩ namo nĩmasomethetye syana na makataitheka na ng'ombe, aiwe ndũkwenda kana ku kaku wĩthĩe ũkwenda ũvoo wa Kavinga na Kalonzo. Ĩndĩ syana syaku tũsyenda, twaĩlĩte ũsingĩĩsya syana sitũ ivike ũtongoinĩ, nũndũ nasyo nitonya, o vala naumie nĩvatonya kuma angĩ, kana ti w'o? Na wĩ o vo nĩwaweta kana ndanaleela kĩthitonĩ kyake kya kũmanza ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, vala waweta kana masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ma mwaka wa 2027 akethwa vo, ayenda mbaĩ ya Mũkamba kũkwatana kwa vamwe na kũmũkwata mbau no kana kwĩanĩsya ndoto yake ya kũsumbĩka nthĩ ya Kenya. Nyie nĩngũmũkũlya mũnenge wathimo, nũndũ 2017 ndyaĩ vo, mũyambĩwie, twathi twĩkya nome asu, twĩkya, twĩkya, twamanza nekinĩ twaa, ti w'o? Nĩmwonie kana ndonya kũkita kana nditonya kũkita? Kwoou, nĩetha neetu nĩndonya kwĩka ata kũkita? Nĩngũmũkũlya ta andũ ma mũsyĩ, nĩmũmbathima na mwĩnenge mwanya ngokite nome asu? Mwonie nĩtonya kũkita? Nĩmũnenge mwanya, nĩmũmbathima, nĩmũngwata mbau, nĩmũnthing'ĩĩsya, kwoou nĩthi nũngame namo. 2017 naĩ ve kula syakũniwe kelĩ, ya mbee na ya council na ya, I mean, ya kelĩ nĩw'o twasyokie vo. Ya mbee nyie ndyaakũna wĩa mũseo, naĩ namba 5 out of 89 people. Ti nthũku mũno, lakini twasyoka vo ĩngĩ. Ya kelĩ, twekya, nookie namba 3. Na naisye, ti ndyaavalũka kula, nĩ ĩvinda yathelile. Kwoou nenda mũnenge mwanya nĩkũĩsye ngĩlwa wĩse kwĩthĩa nĩtwambata. Kana nithyĩ tũsyaĩtwe ũndũ ũngĩ, mwĩsilya twĩte ũmwe ũtw'ĩka president, vaa Malũngũ tiumie president ĩ? Kana masyaĩtwe ũndũ ũngĩ tũtasyaĩtwe, kana iveti sya kũu mũsyaĩta mũsyaa syana nthũku, nyie ndisyaĩtwe nĩ mũthũku. Rivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Syĩko sya ũlũsani na ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ nĩsyawetwa kwĩthĩwa itũngĩte na ĩtina maũndũ ma maendeeo isionĩ kĩvathũkany'o na kwonzya vanene ũthũkũmi silikalĩnĩ sya kaunti. Kwĩanana na mũteti na patron wa mbaĩ ya Mũkamba kauntinĩ ya Kĩsoanĩ, Isaac Mũtuku Maila, nĩ kana ilovia sya mwene nthĩ nĩsyaĩlĩte ũtũmĩka kwa nzĩa ĩla syaĩlĩte nĩ kana mwene nthĩ avikĩĩe kũunĩka. Vala yu wakũlya mangavana maeke kũlalamĩka kũolwa kwa ilovia sya kaunti kuma bilioni mbee wa 400 nginya bilioni 380. Angelina Mose nũkũtũelesya. Aineenea ngalĩko sya Changamwe, Isaac Mũtuku Malila, na ũla nĩ mũteti na patron wa mbaĩ ya Mũkamba kauntinĩ sya Kĩsoanĩ, nĩwaweta kana magavana mayaĩlĩte kũlalamĩkĩa kũolwa kwa ilovia sya kaunti, ĩndĩ nĩmaĩlĩte ũthũkũma na ilovia ila silikalĩ ĩkũlekya na kũĩkĩĩthya kana nĩsyatũmĩka kwa nzĩa ila syaĩlĩte nĩ kana ene nthĩ mavikĩĩe kũkwata ũthũkũmi. Kĩndũ kya mbee taĩle ũmanya, ĩvinda yonthe ona wĩ katika, wĩ mũandĩke mũsaala wa ũla nũĩkalaa nthĩ ũka budget, rebudget your fine. Kĩndũ kya kelĩ, katika mbesa isu ũkĩta sya account, mbesa ila syĩvo ila sietetwe, na ila syĩvo nĩsyo mwaĩle budget nasyo. Kĩndũ kĩla ũkwona maiye kwĩtha, many governors are corrupt. Sorry to say that. They are corrupt. Na yu mĩvuko yoo yĩwe mekĩte kwĩvingũiwe, teasya atĩ, kwanza nĩ siolwe na mayonwa ila mũndũ nasyo ekĩte nasyo ata. Nũndũ ona indũ ti ũneena yu, ve angĩ manatũngie mbosa syoo katika treasury. They have done nothing. You cannot cry when already what you have, already you have squandered. Lakini pia no mbika twĩmbwe twĩsĩ kana mwene nthĩ nũnonie ve vata wa ĩla finance bill ĩnokie kũmĩvalũkya, nũndũ katika finance bill ĩsu ve maũndũ maingĩ manekĩtwe vau matanatonya kũtetheesya mũndũ wa nthĩ, nũndũ onentha nĩtũkwenda maendeeo kũũ nthĩ, no mbika pia twĩmbwe tũyona kĩndũ asũngũ metaa value for money. Ii mbesa syoka nĩ kyaũ kĩla tũkwĩmbwa tũikwata? Nũkũweta kana syĩko sya ũlũsani kwĩ amwe ma magavana nĩsyo itumĩte maendeeo matakwatĩkana isionĩ vala wakũlya ilovia sya mwene nthĩ ivikĩĩe kũtũmĩka ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kwaĩlya silikalĩ sya mĩtiũũko. We are saying the corruption in the county government is very high. Very rampant. It should be, syaĩle kwĩthwa syĩ reduced na andũ maisisye syĩndũ isu nesa. I can tell you, mbesa isu ikaloketiwa nesa kĩla mũndũ nĩũkwata. Lakini ũndũ mũndũ asya amba ũkwata syake, amba ũya, ambeka mũndũ ala maemie. Ũkĩwa mũndũ ũlikile governor ũmũthĩ na deputy wake. Within 1 year nũwie chopper, aumisye mbesa isu va? Tinona tiaw'a e kĩndũ, e chopper, kana atembeaa na ngalĩ, o ta itũtembeaa nasyo. Lakini within 1 year, ũkĩya kwanza wenda, aenda holiday Malaysia. Members of Parliament, abunge ala twĩ namo, nĩmaĩlĩte kwĩmbwa mayĩka sensitization ya ĩũlũ mũno kwa andũ moo, nũndũ andũ ma nthĩ nĩmanaleile finance bill, nũndũ kĩla abunge maneekaa tikyo kĩla mũndũ wa vaa nthĩ ũneekaa. Na nĩkyo kĩtumi ithyĩ ta mbaĩ tũkwenda kũũngama kĩndũ kĩmwe kenda twĩmbwe twĩ na mũndũ tũtindaa nake, tũmwĩsĩ, atwĩsĩ, tũmũelewaa, atũelewaa, kenda kĩla ũkwĩmbwa aineena vaa Nairobi kana bungenĩ yĩmbwe nĩ kĩla ithyĩ andũ ma Changamwe tũkwĩmbwa twĩenda. Kwoou nĩkwĩmbwa ĩyĩ affect, lakini nũndũ kwĩ nzĩa mbingĩ sya serikali sya ũthũkũma na kũ collect revenue, kwĩ proper accountability na governance, nĩnĩsĩ ona mbesa ila syĩvo katika nthĩ nĩsyĩkwĩmbwa itonya ũtetheesya mũno. O na wĩ o vo, kũkonya mbanga sya mwaki masukulunĩ, mũtongoi ũũ nĩwakũlya mawalany'o me mwanya mavikie kwĩkĩwa masukulunĩ na kũvundĩsya amanyĩw'a ũndũ matonya kwĩsianĩa na mbanga sya mwaki nĩ kana kũĩkĩĩthya mathayũ ma syana na ene nthĩ mayĩ mũisyonĩ. Secondary schools syĩthe syĩkĩte mĩkakati mĩseo ũkethĩa ĩla vaumĩla mwaki nĩsyonya kwĩtha ve na outlet. Kĩndũ kya kelĩ, metha ĩla twĩtaa disaster management, kĩla sukulu yĩthe nayo. Nũndũ syĩndũ imwe wona wĩkwatw'a mwaki, wesa kwona andũ mavĩe nthĩnĩ, vethwaa vate na ĩla ĩtawa quick response. Ũkethĩa mwaki wakana vaina quick response, na ũkethĩa syĩndũ isu ĩsyetha. Kwoou nĩngũkũlya serikali ĩla yĩvo, katika sukulu syonthe sya secondary ila syĩ Kenya, syonthe isiw'e kana mbee syĩ na ila syĩtawa mazima moto. Methwa nasyo, ve imwe ite nasyo. Na mevu ũkethĩa secondary no yĩ na zaidi ya syana 800, na ndĩ na ĩla ĩtawa fire extinguisher, ndĩ nasyo. Se fire extinguisher syaĩle kwĩthwa syĩ katika dorm, syĩ kĩla vandũ, na andũ maivundĩw'a mayĩthwa me na ĩla ĩtawa elementary knowledge. Kana kavika sukulu ũkethĩa kesĩ mwaki wauma, kaĩle kwĩtetheesya ata? Wooka kavindanĩ kala mbaĩ ya Mũkamba yeethĩwa yĩtwaĩsye ũsakũani wa komitii ya kũkwatany'a mbaĩ ĩĩ ngalĩko sya Kyaani sub-kauntinĩ ya Changamwe, ũsakũani ũla ũvanĩte kũtwaĩsw'a nthĩnĩ wa ward syonthe vaa kauntinĩ ya Mombasa, kyeleelo kĩnene nĩ kũkwatany'a mbaĩ ya Mũkamba. Twaekanei na siasa nthũku, aũme, na twĩkwata andũ maitũ Akamba tũkĩlany'ei, tũte na kĩmana, tũte na kaũ, tũte na kũmungangana mĩtandaonĩ, nũndũ ngwona ti ũseo. This is not the right way to go. We are supposed to unite together as Kamba community. Now, we are not talking about parties here, we are talking about community. Because our community is bigger than anything else. These parties come and go. We were there before the parties. We are the ones who formed them. And we are going to stand still with my people here, and you are going to see changes that we are crying for. Mũndũ uma kũla uma ũkavae asembee mbaĩ yitũ ya Mũkamba. Ayũka elikĩlĩĩla vu katĩkatĩ wa Akamba. Na amina ũlikĩlĩĩla vu, etawany'a andũ ano, etũtawany'a ithyĩ etwosa akili sitũ. Aa makĩthyũũ, angĩ makĩthyũũ. Ĩla nafasi yitũ tũkwĩsaa ũkwata, ĩyaĩa vu katĩkatĩ. Kwa ũu ũsu ũkie na idea ĩsu ono ekie nesa, na Ngai namwongoze. Na nyie nĩ tayari nũndũ nĩmwanza kũa, nĩ tayari kũthũkũma nenyu Akamba maitũ Kyaani. Twauma vano, nĩtũvanĩe uchaguzi ũngĩ vaya Changamwe ward, ambao tũketha na uchaguzi vaya, na Mombasa yonthe o tondũ tũendee na kwĩka. So, nĩngũtũngĩa mũvea Akamba onthe, nũndũ nĩmaĩw'ĩte kĩĩo kĩno, twende tũkwatanĩte, na matunda ma kĩĩ twendeesye nĩmaĩkwonekana. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Twĩsonga na mbee, silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩyĩendeka ĩthĩnĩkĩe mũno maũndũ ma kĩsomo isionĩ syĩ kĩvathũkany'o Ũkambanĩ wa Mwala, nũndũ yu sukulu mbingĩ na mũno ila syĩ kĩbaũnĩ nĩsiendee na ũsyokewa mũno maũndũnĩ ma kĩsomo, na amanyĩw'a makaendeea na ũtia sukulu kumana na ũũngamĩi mũthũku wa masukulu. Wĩtano nĩ kuma kwĩ mũnini wa Kivu wa Matũlanĩ, Francis Mutie, ũla aineena ĩngĩ waelesya kana alimũ aingĩ methĩĩtwe maithama kuma masukulu ma kĩbaũnĩ na walany'o wa kĩsomo yu tũĩ ũendee na ũkũnĩka mũno. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Mũnini wa Kivu wa Mũtũlanĩ kĩbaũnĩ, Ũkamba wa Mwala, kauntinĩ ya Masaku, elesya kana kĩsomo nĩkĩendee na kũtweka mũno kumana na maũngamĩi mathũku ma masukulu aa, alimũ anene aingĩ maendee na ũlika ũthenginĩ na kũlwa nĩ maũndũ ma kĩsomo, ũndũ ũla ũendee na ũtuma amanyĩw'a maitia masukulu. Matũlanĩ kĩbaũnĩ nĩtatw'ĩkĩte dumping site. Like, I have schools within myself. Within a school like this school, with a school tena, ũũ nĩ teacher. Lakini this administrator, wĩthĩa anyw'ĩte akoma nzĩanĩ. Na wĩsĩ mũndũ ndengeti concern sya what is happening in the class. Makethĩa me 100%, mwalimũ aka manage alimũ ata? Yu yĩthĩa vena issues, you need si addresswe from their relevant offices. Lakini wĩthĩa ya affect the community where I coming from, where I administer. Some of these schools, wĩthi ũkethĩa school, etha syana syaĩ mbingĩ, na wĩthĩa kantwana mbingĩ kekwata marks, etha kana kakwata sya marks 300, kala kembee kena marks 300. Nũndũ wa that lack of much concern. Wĩthĩa kana kekwata marks maingĩ nĩ 180 kana below 100. Aya, na ĩngĩ, syana mbingĩ asyai maili withdraw syana from those schools. They move to other schools. Na syana asyai mayekwa trust that school. Ona kaĩ nĩ their own effort kuma kwaka sukulu mpaka kwĩana kũvikia that level, mayeka kwĩthĩa tila me trust that school. The other thing is about other development areas. Ona ndũnasyo mina kĩu kya these schools. They cut across even secondary schools. Tũthi ũkĩtha a secondary school, like one in my area. There's an head teacher there, a principal there. Lakini what has he been doing? Ethĩ sukulu yĩ syana mbingĩ, but the enrollment has gone down to a level whether nĩyambika, yĩta yĩ below around 60 students. Na sukulu yayũka yaĩ na syana over 100 and something, nearing 200. Now that school ever since, ndiwona sukulu tonthomina myaka 10 na kĩndũ, kana myaka 20, ĩtaakwa na deputy principal. It has only the principal running the school and other people. Ĩngĩ nĩwenda mũvĩa wa kĩsomo ũandĩke alimũ aingĩ, na mũno mũno alimũ anene na anini moo, na wete kana masukulu aingĩ methĩĩtwe mekalĩte kwa ĩvinda yĩasa mate na alimũ anene, ũndũ ũla yu ũtumĩte walany'o wa kĩsomo masukulu ndũendeea na ũthokwana, na amanyĩw'a aingĩ kũkola masukulu, na ve na wia ĩvindanĩ yũkĩte nĩvatonyeka kwĩthĩwa na ũtalo mũnene wa amũika matatonya kwĩkwatw'a. Now, the dropouts, the number of dropouts are increasing now and then. Actually, twĩthĩe tũisemania syana isu every now and then. Ĩthĩe ngĩsemania syana isu every now and then. Lakini saa ingĩ wĩthĩa kana kaka kanaumĩte sukulu, ũno kena marks 320. Kana marks above 300. Lakini kana kaka kayũkomina form 4 kathi sukulu ũno nũndũ wa this kind of things. Kana kayuma kakwete hii. Akana kaka kanasomaa nako kaithi, kaima sukulu, kaithi sukulu ũngĩ. Just Sunday school, kena marks 200 kana 180. Na kana kai manage kũkwata C con. Na kana kaka kena 300, kaitwa sukulu wa mũsyĩ, na nĩ vakuvĩ nako. Kaima kwĩna marks, kaima kakwete E. It's waste of resource. Na kana kana definitely kakwata E. Keko ndambiwa nthĩnĩ wa society. Keko ndambiwa, kaune kai ũndũ ũngĩ. Nũndũ kai ũndũ ũngĩ ũkekaa. Kai na potential ke primary school, kai secondary school that become a problem. Nakyo kĩituma mũsyai alea ũtetheka aikua kana kau aimanya nditrust kana kana sukulu ũno. Aikatwatwa boarding school ta manage. After 2, 3 years, kana kaindrop from school nũndũ wa lack of school fees. Kana kana kaisokela sukulu ĩngĩ ke form 3. Kana somete vandũ vake, koka kaithĩa kĩtipane carefree. Mtoto anaharibika tena, anaharibika. So not you need government thing. Ala concerned ma education, the government. Make reform, na nĩsĩ kana andũ ama quality assurance malikaa sukulu isu. They get to those schools, mamanye what happens in that school. Nũndũ there are a lot of issues. So you need to be addressed as soon as possible. Nũndũ nayo syana isu onthe nĩ sya kĩsio kyu. Nũndũ a day secondary school, yuma syana from that area. Na syana isu syanangĩkĩa vau, ĩmini syana sya kĩsio ikwete kũa syonthe. Kwoou the future of that area, ndĩ vandũ ĩkũnengwa assurance. To me, we are killing that society. And that's why that is becoming my concern. As any chairman wa development within the sub-location, that is my biggest concern. Nũndũ during my time, if I allow that one to happen, I'm killing my people. Kũu nĩ need ya address as soon as possible. Ve issue ĩngĩ waneenea ya Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mũtũlanĩ Kĩbaũnĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Daniel Mwongela, twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kambuni. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa mo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Maũndũnĩ ma ũkita, vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ kenda tũsonge na mbee. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Doctor Consolata Mutisya, nĩwaweta mũvĩa ũsu nĩwĩyũmbanĩte kũvuũkya imanyĩsyo syonthe sya kĩũvundi ila ikwamĩte, o vamwe na kũendeea kwaka ingĩ nzikaĩonĩ sya kũkĩlya TVETs. Aineena na Mũtongoi TV ĩtina wa kũmbana na ene nthĩ kĩsionĩ kya Ikombe kũmantha ũsũngĩo wa ũvingũa kĩmanyĩsyo kya Mathingaũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩ kĩvinge ĩvinda yĩasa, na ĩtina kĩmanyĩsyo kya Matuu kĩla kĩendee na kwakwa, nĩwathuthya asyai kũtwaa syana syoo imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi no kana kũkwata ũtũĩka mbeange. Ben Mark Mũsaũ ena maũvoo. Ta Consolata Mutisya nĩwaweta mũvĩa wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ta wĩyũmbanĩtye kũvuũkya imanyĩsyo syonthe sya kĩũvundi ila iminĩte na ũkwama, o vamwe na kũendeea kwaka ingĩ nzaũ nzikaĩonĩ sya kũkĩlya kĩsomo kya TVETs. Vocational training sitũ tũendee na ũsyongela vinya, tũendee na kũua materials, tũendee na ongela equipment na kwaka more infrastructure nĩ kana syana sitũ syooka itonye ũsomea kũkũ vate thĩna. Minista ũyũ aineena na kĩsese kĩĩ ĩtina wa kũmbana na ene nthĩ kĩsionĩ kya Mathingaũ Ikombe Yatta, na vala evikĩte kũmantha ũsũngĩo wa kũvingũa kĩmanyĩsyo kya Mathingaũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩ kĩvinge kwa ĩvinda ĩasa, na ĩtina kĩmanyĩsyo kya Matuu kĩla kĩendee na kwakwa. Nĩwathuthya asyai kũtwaa syana syoo imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi no kana kũkwata ũtũĩka. Na nĩtwakwata kĩla mekwendaa, na yu twasyoka kũya ta department nĩtũthi twĩkale nthĩ nĩ kana tũsũanĩe ũndũ tũtonya ũthi na ũndũ tũtonya kwĩka nĩ kana sukulu ĩsu ĩvingũe, syana sitũ siendee na ũsoma. Na kuma vu nĩtwooka vaa Matuu Vocational Training Center, nĩtwathi round twone development project ila syĩ vaa sukulu ĩno. Na they are very impressive. Vaa wĩa nĩ mũkũne, na sukulu yĩendee nesa, na development ila yĩ vava nĩ nzeo, na maendee nesa. Na ĩno nĩyo one of our institutions ila ĩketha yĩ house ila syana sitũ sya Machakos Youth Service. Kwoou tũũkĩte kwona kana nĩtĩvikĩe kĩwango kya endo ma host. Vaa tũketha na syana 330, na nĩtwoona yĩ nzeo syana isu syũkĩte vaa sikethaa syĩ O ĩngĩ, Consolata nĩwakathĩĩa ũtongoi wa ngavana Wavinya Ndeti kwa kĩthito kyake kĩla ũendeesye kwaĩlya kĩsomo vaa Masakũ. Nĩngũtũngĩa Her Excellency Gavana witũ Wavinya Ndeti nũndũ wa kwĩkĩa vinya mwingĩ mũno katika department ya kĩsomo. Nĩtwonete ekĩĩte vinya mwingĩ katika kĩsomo kitũ kya ECD, syana twĩ mwĩsĩ nĩsyumya yĩia na iya lĩu. Vocational nĩwĩkĩte vitii mũno, aka make sure nĩtwetha na equipment na tũendee na ĩka mĩtalatala ya kwongela alimũ. Kwoou asyai mũikatate kũlea kũete syana syũke ũsoma sikwate skill. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti yake Ben Mũsaũ nĩyo kwĩtĩnĩa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nĩna mũvea kwaku nĩkwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na nĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.